Billahil-aliyyil-azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada pertemuan kali ini kita akan membahas tentang masalah berkeluarga, yaitu tentang akhlak suami yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kita ini berkeluarga, ada suami, ada istri, orang yang berkawin, orang yang berkeluarga berarti siap dia bertanggung jawab. Siap dia akan melaksanakan amanah-amanah yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena ujar Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Quran, Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Kaum laki-laki itu adalah pemimpin bagi kaum wanita. Oleh karena Allah telah melebihkan sebagian mereka atas sebagian yang lain, dan Allah telah dan karena mereka telah menafkahkan sebagian dari harta mereka. Jadi kita sebagai seorang suami ini bertanggung jawab kepada istri dan anak kita, karena memang kita ini diberi lebih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lebih dalam kekuatan, lebih dalam tenaga, lebih dalam istilahnya dalam ibadah dan lain sebagainya, lebih kuat laki-laki dibanding dengan perempuan. Dan karena kita ini akan ada tugas, yaitu menafkahi keluarga kita. Makanya tugas begawi itu adalah suami, tugas bekerja itu adalah nang laki, bukan bininya. Kenapa ya? Karena adalah laki-laki ini nang banyak dilebihkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan memang tugasnya itu adalah menafkahi keluarganya. Lalu di dalam kitab Irsyaduz Zawjain, bimbingan untuk suami istri ini, di bab yang ke-9 ada menyebutkan tentang akhlak, sifat-sifat suami yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya ada pekerjaan-pekerjaan di dalam keluarga itu yang Allah murka, yang Allah Subhanahu wa ta'ala tidak suka, kada sepantasnya dilakukan, dan itu mendapatkan murka Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dia tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara sifat seorang suami yang tercela adalah tidak bertanggung jawab kepada nafkah keluarganya. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mar'i isman ayudai'a may yaqutu. Cukup bagi seorang mendapat dosa kalau ia mengabaikan orang yang wajib dinafkahinya. Jadi termasuk sesuatu yang tidak cocok, kada pantas bagi orang nambah keluarga itu, si suaminya kada begawian, merokok aja di warung, hendak kawin lah. Ini harus memang ada kesiapan. Siap kada monggo si bini, siap kada monggo si anak. Bukan siapnya nang sebuting itu aja, tapi siap akan berataan. Allah telah memberikan tenaga lebih kuat sudah. Jari inilah 10 yang nang dicariakan makan satu aja, muntung kita aja. Nah, bini kita, anak kita, orang beisi, kadang-kadang ada orang telah kada betangan, bebatis saja, itu pun kau makan dia sudah, kau aja mencari rezeki. Apalagi kita ini lengkap, diberi Allah Ta'ala lengkap. Kenapa? Maka hikmahnya lelakian tuh aurat dari pusat sampai lutut aja, bibinian seluruh tubuh, ya kecuali muka lawan tangan, telapak tangan. Itu aja sebagian ulama menyebutkan karena laki-laki ini tugasnya begawi, tugasnya menafkahi bini, menafkahi keluarganya kina. Jadi kadang-kadang di dalam tugas begawi, berusaha, berbisnis, berdagang, berjualan, macam-macam itu kan kita tuh kadang-kadang ada sesuatu yang harus porsir tenaga, ya kan, demi mendapatkan duit nih, gesan kau menukarkan baras, menukarkan susu anak, macam-macam. Kadang-kadang lalakian kada asaan pacul baju, pacul baju, kada apainya, silahkan aja pacul baju, ini lain aurat juga awaknya, ini kada lain aurat. Ada nang besalawar katuk aja begawi, kada apa-apa itu. Kan?
Nah, berdosa lainnya lah mencul baju itu lah ada. Memang tugasnya. Ada kadang-kadang gawian nang lapah. Nah ini harus kada nyaman berbaju menonton pacolnya bajunya misalnya. Kayu macam-macam. Nggak ada apa-apa itu. Itu hikmahnya diantaranya. Kenapa maka aurat kita lalakian ini cukup dari pusat sampai lutut. Namun becawat itu begawi terlalu pulang ya Allah gawian ibadah anu nih sampai nang nanti salwar simpak aja lah begawi. Gawian khusus aja itu. Gawian maulah anak aja itu keluar kadang. Nah kalau bibinian memang kada disuruh begawi keras. Silahkan begawi juga cuma membantu laki aja. Bukan inya nang begawi, laki berdiam kada. Nah, kada boleh binian tuh sampai tapacul baju begawi macam-macam juga jangan. Ya memang lelakian tugasnya bibintu kada. Ya kah? Nah, itu hikmahnya tuh lah. Nah, ada binian misalnya sampai nang bakutang begawi misalnya sampai masya Allah ada denang kayak itu. Makanya aurat perempuan itu seluruh tubuhnya ada begawi keras juga. Nya santai aja begawi paling bayar sapu, ya kah? Menyerbit rumah, memasak, nang rapi di rumah aja nya. Kadang-kadang sampai naik yang listrik macam-macam, naik genteng misalnya, bikin apa ngarannya lampu ada itu. Nah, jadi memang tugas utamanya adalah laki-laki nama nafkahi keluarganya. Cukupnya Nabi kita seseorang itu mendapat dosa apabila dia mengabaikan orang yang wajib dia nafkahinya. Kada diungkusinya anak bininya. Nah, itu sesuatu akhlak yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian lagi diantaranya sifat seorang suami yang tercela adalah terlalu banyak bergaul dengan sahabatnya sehingga melupakan keluarganya sendiri, atau banyak mengamalkan ibadah sunat dan tidak memenuhi hak yang wajib pada istrinya, atau berbuat baik kepada orang lain tetapi berbuat jahat kepada keluarganya. Nah, ini kan bagus. Imbas sudah kita bakal keluarga tuh bakal kawanan tuh sadang-sadangnya lagi sudah. Kada lagi kayak waktu bujangan. Dia orang Banjar tuh kalau yuran kada lagi sudah. Nah, utamakan keluarga dulu. Ya kah? Anak, bini dulu. Bisa aja bukan kada boleh bakawan, kada cuma kada lagi kita lalu kayak itu nah. Terlalu banyak bergaul lawan sahabat nih ya Allah, maaf ya sudah nak kada kawal lagi. Kayak behari aku begadang malam kada kawal lagi sudah. Ya kada kawal lagi aku kita nang 7 bulan kita anu tulakan 7 ini kada kawal lagi sudah itu sudah. Ada keluarga. Kadang-kadang memang ada orang tuh seorang suami ini sama waktu bujangnya, waktu mudanya, waktu belum kawin, lawan kawin. Kawan aja terus. Ketahiranin lagi keluarga sudah. Mantar anak, bini. Ya kah? Nama nukar gas bini juga. Nama angkat galon bini, mana abahnya mana? Tahu mana kata di kawannya mau ambil janu. Itu kan bagus juga itu. Tu min akhlaki su'il akhlak katanya. Akhlak nang ada akhlak. Ya kah? Tuh. Qala Abu Hazim rahimahullahu taala yaqulu inna min su'i khuluqir rajuli ari yadkhula ala ahlihi wa hum fi sururin yadhaqu wa hum fi sururin yadhaqun fayatafarraquna khawfan minhu wa min su'i khuluqihi aidan hurubul hirrati minhu wa su'udu qalbihil haiti khawfan minhu. Sesungguhnya di antara jahatnya akhlak suami bahwa masuk ia atas keluarganya mereka dalam senang dan tertawa, maka ketika ia datang maka mereka bercerai-berai karena takut dengannya. Dan daripada jahatnya akhlaknya yaitu larinya kucing daripadanya dan naiknya anjing ke atas dinding karena takut kepadanya. Kenapa? Karena si suami tadi ini kada begaul lawan keluarga. Kada patuh lawan anak, lawan bini, separlunya aja mendatangi, pas parlunya aja hanya datang. Nang lain-lainnya sahabat terus, nang lainnya di luar aja terus, begadang aja malam sama laman. Sehingga anaknya lawan bini takutan. Udah datang bemamayannya aja lagi datang lagi. Kada ada bercembur rayunya tuh kada ada. Kucing aja takutan. Anjing aja naik belinya datang. Nang nyamannya, nang raminya, dan kekawanan.
Ya kah? Nang rame-ramenya bahagianya lah kawanan. Dan keluarga ini nang muyak-muyaknya juga. Aku dulu ini. Kenapa kamu tahu? Maka anak-anak asalnya rame gitu. Nang bermobil-mobilan si pak abahnya juga. Apa mobilan taruh sini? Muyak undan aja. Sabrullah kan gitu. Hati-hati kita. Kita mau ulah wara. Kada bertanggung jawab lawan anak. Sampai anak ada patuh lawan kuitan. Jangan juga nang kayak itu. Nah, seorang datang anak guring sudah. Seorang bangun nya guringan. Anak bangun seorang guringin. Kemana berjalan-jalan misalnya. Ini kada bagus. Bukan hanya itu aja begaul nih lah. Sampai-sampai tarlah nih lah. Banyak mengamalkan ibadah sunat artinya sunah-sunah nih. Sampai kada taharagu lagi anak bini nih. Itu kada bagus juga. Walaupun ibadah. Ya ibadah nih apalagi nak ada ibadah mungkinnya. Jadi sadang-sadang aja tuh kita yang ada sudah tugas kita ada sudah. Jaka ulihan duit bakal kawanan tuh kada apa-apa. Ini paraya juga minta duit di ke rumah. Sian binian, sian anak kalau belanjanya. Abahnya nih bang ada begawi, apa kawan terus. Ini adalah ahlak nang tidak diridai oleh Allah. Berdosa tuh kita tuh. Kemudian di antara sifat seorang suami yang tercela juga kada bagus nih lah. Nah, ini nang biasa nih. Membiarkan istrinya atau anaknya bergaul dengan laki-laki yang haram baginya menggaulinya. Dan membiarkannya melancong ke sana kemari dengan tidak menasehatinya. Jalanan bini pulang laki berdiam aja. Dayus ngarannya. Bini seorang bergaul lawan nang apa ngarannya mantan-mantannya bahari misalnya. Diciumi orang bini seorang. Ya kah? Nama ciumin dia binian kada lalakian. Papai misalnya nah ini jangan gitu tuh. Hanya bini tuh masih asih lawan laki ya kah? Yang tapi jalanan. Di rumah aja sudah. Di rumah aja enggak ada perlu ya kah? Maka kawanan juga sekalinya nang laki ketujuh bakawan, nang bini ketujuh bakawan juga kan. Ini nang alenya cocok juga. Nang laki ada di rumah, nang bini keluar juga. Gaul juga kakawanan minaman duniawi. Mendunia, memang sosmed banyak kawanan. Di mana-mana banyak kenalan. Sama juga. Nah ini cocok ngarannya tuh. Ya kan ada bagus itu tuh, ada bagus. Kada bagus. Nah ini sudah. Dan yang keempat di antara sifat yang seorang suami yang tercela adalah tidak mendidik anak istrinya dengan didikan agama. Nah, jadi si laki nih kada mendidik anak, kada mendidik bini. Nah itu penghikmahnya nih lah kawanan nih. Bagusnya kita bebini orang pondokan tuh, ya kah? Kita kada lapah lagi mendidik. Orang pesantren jangan mencari orang SMA. Kecualinya siap dididik. Mahirnya nih masalah rok pendek. Sudah kawin yang lah. Laki betapih. Laki begamis sembayang nih. Bini di belakang. Antar pang ulun kak. Kaundun nah nukar minyak pang. Antar pang ulun ke depan situ nah. Mapa belanja. Makanya nang bini ini kada bedestar. Kada bebaju nang tutup aurat. Salur ayam tuh pang sudah. Kalinya salur ayam pang. Salur nang kelihatan nang kayak pelintuhut. Baju nang handap nang itu, masya Allah jurang, sidin ya Allah, nang laki alim benar, nang laki lah tiba tapi, hanya nang bini masya Allah, kan kada cocok kasihan kalau, kayak popang jenang laki sudah aku padahi, sudah jangan nanti sayangin, ayo pang dihargai kakan, ulun nyaman kayak ini, pian ketujuh kalau ulun kayak ini, ulun cantik kalau ini, ulun anu kalau nih, ulun mau masuk ulun nanti ulun, oh, iya tapi mun keluar baju. Pasang rok, pasang salawar panjang kan apakah? Pakarudung ini kada. Mepian milih ulun. Ulun mulai dahulu ya sudah kayak ini sudah. Kakawanan dia madangan ulun bungas nang kayak ini daripada nang pakarudung macam-macam itu. Orang pondokan kayak astagfirullah. Malih kalau diatur. Tapi kalau kita mencari orang pondokan nang pesantren ya kah? 3 tahun barangnya sekolah pesantren bisa berpakaiannya sudah tahu di aurat.
tahu di dosa keluar kada ada kerudung, kada baju anu macam-macam nih, kada baju panjang itu barang. Jadi kita keluar rumah, lakinya baju bagus, betapi misalnya, kan orang pondok kan biasanya betapi aja keluar nih, kemahiran 6 tahun betapi aja. Ya kah? Periksa aja, kadang-kadang ada besalawanan ada di dalam lagi, ya biasanya itu orang pondok kan sudah. Biniannya bang, masya Allah, nah berkerudung yang kalau rapi, kemudian pulang na pangarannya, ya tadi nyaman dilihat, islami bujur jalanan, nukar wadai, nukar pembukaan puasa, jalan misalnya ke pasar mana-mana, cocok, kufu ngarannya, pas ngarannya. Orang bimbingan pesantren pulang, cari pulang orang bubuhan anu juga, bubuhan orang nang agamis barang, nang penyembahyang, marahnya sambil yang bersalawar misalnya orang pondokan misalnya, tapi sembahyang, karena pian bila lelaki, kita inilah binian kah, nang laki kah, si suami si istri kah, nang wajib sembahyang nih, kada sembahyang, barakah diangkat kina, syaitan banyak di rumah kita tuh kina, pikiran kita nih bilang nang dihantui syaitan aja terus, bakalahi nang bini pamanasan, nang bini penyinggungan, bila datang ke rumah bakalahi itu apa, sembahyang nih nah jarang tergawi. Ujar Tuhan, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah taala akan jadikan baginya makhraja, jalan keluar. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan berizkinya rezeki nang kada dikira-kira. Atau dalam riwayat lain apa, dalam sebagian ulama kita apa, rezeki nang kada diduga banyaknya. Kada kau menghitung. Kada diduga. Yang paling penting kita inilah makhrajanya tuh. Ada jalan keluar, Tuhan maulahkan masalah tuh keluar, ada jalannya solusinya. Nah, maka kita keluarga ini mesti ada solusi, mesti ada masalah. Tapi kayak apa masalah kan dilapurakan lawan orang nang maulahkan masalah. Allah Subhanahu wa taala nih. Jadi perlu juga apa ngarannya. Nah pengarannya tuh sembahyang, jangan tinggal berdoa lawan Allah Subhanahu wa taala. Ya kah? Nah, jadi apa namanya tuh nang jangan kada sembahyang, karena hidup kita banyak masalah. Hidup kita banyak masalah kena. Udah. Jadi bini jangan kada penyembahyang. Laki jangan kada sembahyang. Nang paling penting tuh zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Muhandak sukses hidup inilah Tuhan mengaturakan. Tuhan memberi rezeki, menyelesaikan masalah tuh nang paling akrab kita lawan Allah, nang paling dekat kita lawan Allah ya waktu sembahyang. Di situ kita memohon Allah Taala. Jadi amun kita inilah penyembahyang aja, bini penyembahyang aja, mun ada masalah insya Allah selesai aja. Insya Allah ada jalan keluarnya. Tuhan menjanjikan tuh sudah. Kan menyuruh kawin siapa? Allah. Nabi menyuruh. Jadi artinya kita ini melaksanakan perintah Allah sudah. Tuhan menyuruh kada mungkin Tuhan menyuruh wara. Pasti sudah menyamani kita sudah. Bilanya baik pasti baik nyamannya. Cuma syaratnya ya tadi dipenuhi. Yang kita sampaikan tadi nih. Jangan kada sembahyang. Didik anak kita nih lah. Mun kita penyembahyang, bini penyembahyang, insya Allah anak penyembahyang juga. Nyaman mendidik. Nyaman mendidik. Amun abahnya kada sembahyang juga, mamanya kada sembahyang juga, kayak apa anak mendidik anak? Mama pang, abah pang jinya. Nah itu. Kemudian jadi belajar Al-Quran, belajar sembahyang, mengajari cara berwudu, mandi wajib, dan tidak membiayai belajar dengan gurunya. Jadi artinya amun kita nih kadang melajari, ya kah? Sekolahkan anak kita nih, sekolahkan. Kita kadang mendidik bini, izinakan hanya belajar di pengajian, izinakan ya umpat belajaran, izinakan beri duit, kisahnya bayar yasinan, ya kah? Anak kita tuh sekolah TK bayari SPP-nya juga.
Kan sekolah nih bayar, gurunya nih kadang makan rumput, kadang makan nasi juanya. Aku aja guru majar nih Bang sudah nah. Kan majar nih Bang sudah. Jadi dengan berkat guru mahkon melajarakan anak kita, melajari bini kita, lalu bini kita ini bisa inya. Pak Asian lawan kita, anak kita Pak Asian lawan kita. Nyaman dididik, yang kalau masih asih, ini jadi gurunya ininya masih guru tuh. Kan? Ya dibarilah, mohon sudah ada SPP-nya misalnya berapa kabayari. Kan? Tanggung jawab kita tuh. Lain tanggung jawab guru lain. Guru ada tanggung jawab. Guru malah jarinya bisa-bisa ada. Nah wajib tuh kita pada. Nah lalu dengan barakat guru tadi anak kita kada lagi berdosa nih. Kita kada berdosa lagi. Maka oleh karena itu maka berilah penghargaan lawan guru tadi. Guru jangan dilupakan. Ya jual kadang-kadang menikahkan akan dolah. Guru ini kayak itu Bang sudah. Guru ini kayak ini Bang sudah. Ikam kena sekolah kalain. Kemudian pulang na pangarannya S1 ya kalau S2 sampai nang jadi profesor sugih ikam kena. Guru ikam tadi kayak itu wayanya melajari pulang. Ikam lulus ada pulang nanti anak ikam kadang-kadang lagi. Sampai cucu ikam sidin melajarinya. Nah ikam bila bulik ya kah bertamu sidin nyatakan Masya Allah pengguruan ulun kayak ini aja sih kada berubah. Nah sebab sih majar aja ikam begawi ikam bisnis 10 juta sebulan 20 juta sebulan 50 juta sebulan guru kita gitu ya seadanya tuh Pang sudah. Bubuhan kita nang murid nih Pang sudah namanya mani paguruan. Listrik sidin bayari sebulan sekali. Ada guru Ustad nomor listrik pian apa garang nih ulun kena insyaallah bayari berapa Bang 100.000 200.000 sebulan bayar sidin misalnya seorang tuh jadi orang baik bisa sembahyang bisa mengaji dulu kita melajari a aja guru nah 3 nah a wah ini lancar mengaji sudah kan ba kan wah ini nah bisa sembahyang sudah begaji sudah sembahyang jadi imam di mana-mana sudah. Nah, bila datang ada paguruan hari raya apabila bawa amplop na guru makasih pian semalam didik ulun. Anja guru Masya Allah alhamdulillah. Ya kah? Mulia tuh pian. Bagus tuh. Ya kah? Jangan paguruan latih sing kesiannya latih jangan mulai beberia kayak itu kan sidin tuh jar. Kita alhamdulillah tadi sih nggak ada berubah lah hidup sidin ya. Jadi kada mau bawa hati gawian sidin berapa ikung sudah nang pintar sudah. Berapa orang sudah nang kau majar. Berapa jadi tuan guru sudah. Nang nyata dia sendiri kita tuh dulu. Kan pak guruan ini kuitannya juga kadang-kadang kuitan anaknya. Bila guru menyariki sarik abahnya. Yang begayaan ya guru. Ya. Kini dipulas sidin talingan begayaan anak nih betul. Kini begaya harus nih plak pulas. Tak jantik guru. Jadi si anaknya pulang dia anak bah tadi Ustaz bah mulas talinga ulun. Bah aku juga bisa mulas talinga anakku yang bisa memulas lah. Usah lagi nak kayak masjid. Kalau usah lagi nak kayak langkah-langkah, dosa seolah lagi kamu pacangan dipulasnya talinganya astagfirullah. Bungul anak kita. Akhirnya kan sekolah lagi maka kita nang gurunya. Kan ketulahan kita. Abahnya sudah kada pintar, anaknya kada pintar, sakataraan bungul ngarannya itu. Jangan kayak itu kita. Kita sudah kada pintar sudah, kita sudah kada bisa mengaji sudah, anak kita barang bisa mengaji, kayak itu seharusnya. Nah, kuitan yang kada melajari, lalu kita banyak ulahkan, cariakan duitnya. Ya tadi jalan tadi itu, becari kita kemana kah? Ini becari itu pian insya Allah ada aja dunia luas saja. Cuma asal kita nilah maasi lawan Tuhan sembahyang yang kada sembahyang hanya bila kita nih penyembah insyaallah rezeki ada yang halal tuh ada aja selama umur kita masih ada Tuhan masih memberikan rezeki lawan kita lagi. Nah itu diantaranya lah berapa buting tadilah 4 buting sebuting lagi. Di antara sifat seorang suami yang tercela adalah mengawinkan anak-anaknya kepada orang yang tidak soleh atau salehah tetapi kepada ahli dunia dan ahli pangkat. Nah, ini nih kadang-kadang suami inilah abah nih, wah seorang wali
nikah, wali nikah nih, kuitan nih. Mencariakan nang begawi, nang berduit, nang berpangkat, nang bermobil Avanza, Innova, Alphard, tepang sudah. Yang penting sugih nak kayak ikam, abah sudah kayak ini sudah, ikam barang nyaman. Tapi bahaya, itu melatih kalau pian sidin tuh nah, bertato awak, ayu kada apa ikam, abah kada bertato kayak apa ikam begano, nyaman ikam juga duitnya sugihnya. Bertato awaknya hibak sini. Bilang melamar anak kita, datang bawa mobil Alphard misalnya, mau boroko, duduk nang kada beadab pulang. Terus pas sampai zuhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Latih, boroko aja. Jadi jangan kita kelanggar kita ke masjid di rumah jangan sembahyang. Nggih, ayo jabah hapian. Ulun anu aja. Ulun santai aja. Ada sembahyang ya, Kam? Ulun nih alhamdulillah nih jajan anak kita nih misalnya. Alhamdulillah walaupun ulun nih kayak ini kada penyembahyang nih han. Alhamdulillah kada sudah sembahyang mang lagi jisiden. Mengaji kada bisa cuma malah hatai motor kok lah. Alphard 3 buah di rumah BC. Di Jakarta hotel ada BC. Kan? Anang penyembahyang banyak kayak kawan ulun Pak aja. Tapi hidupnya ya kayak itu bangan ya. Ada awak juga sembahyang ini kada menantuakan juga hidup nyaman ya, astagfirullahaladzim. Itu wajib pian menolak. Itu meremehkan agama ngarannya itu. Jenang bini pulang, jenang bini nih, jenang umah kita nih, umah nang bini nih. Marah banyak ya ada apa-apa lagi kita. Yang penting anak kita sembahyang aja. Yang penting anak kita sembahyang aja, marah laki yang harus sembahyang. Kada kawa kayak itu kita. Bian besi laki, anak kita nila besi laki kada penyembahyang, anak kita pacaran kada sembahyang juga kena. Ambah bisa riki lakinya, laki pemimpin. Anak masuk neraka anak kita. Pokoknya kita mengganalkan anak kita nih. Pokoknya kita mengusahakan sudah. Kita nyamuk aja sekung kita pukul anak kita nih anu nyamuk nak. Sekarangnya gana diunjuk lawan ahli neraka. Diserahkan anak kita bulat-bulat nah. Masuk dalam neraka ngarannya itu. Biar hanya saranya ajaan. Witannya bungol juga ngarannya ini. Jahil juga ngarannya. Jangan gitu kita. Jangan. Kasihan anak kita. Apalagi anak pondokan. Lah, bibinian nih. Sekolah misalnya Darussalam, sekolah Pamangki, sekolah Darul Imi, sekolah Al-Falah, sekolah di Dalwa, sekolah di mana-mana kan. Sakanya melakiakan anak, Masya Allah. Ya aku juga kawan abahnya tujuh lawas kawan lawas sudah jar. Kan juduhakan aja, tapi kita lihat ya abahnya penyembahyang pang. Cuma nih nah calon nang laki anak kita nang ini, Masya Allah orangnya nah. Bekalong. Di mana-mana ilmunya ini kita. Mengaji yang bisa mengaji kan kita nih. Jalanan dulu aja. Bakarodong anak kita nih, anak tulak perjalanan nih. Nih pakai baju ini kerudung nih, kada usah pakai kerudung, pakai baju ini aja nih. Baju nang laharat nih nang ulun kayu udah biasa nu pakai baju ini. Baju na ya baju tutup aurat lah. Kada jenang laki, kada bungas yang kan baju nang ini aja nang kelihatan lututnya aja nah, nang kelihatan ketiaknya aja. 6 tahun sekolah di pondokan hilang dalam dirinya agama. Menangis lagi. Itu ngarannya kuitan menyerahkan anak ke dalam api neraka naudzubillah min zalik. Cari orang nang soleh. Insyaallah ada aja kena rezekinya. Jangan malah rangi jujuran bulangan. Kalau orang berilmu nih apanya kitab aja tasbih nang dibacanya sembahyang ya Allah dalail maulid dibacanya. Belum begawi lagi tapi insyaallah tulah biasanya tuh orang nih. Biasanya nih pengalaman sudah kekawanan nang pondokan nih. Bila ini sudah kawin, aku terima menikahi si Anu bin si Anu dengan ini, rezeki langsung banyak. Ada aja penyaman aja, orang bisi mobil, ada aja bisi mobil, orang bisi rumah juga, orang bisi ada ya kata itu aja usahanya, ya kan? Barakahnya yang penting hati sugi. Nah itu, jadi itulah diantara pengarannya, diantara akhlak pengarannya seorang suami yang ada bagus tadi itulah. Banyak kayak lagi sambungannya cuma kita cukupkan sampai di sini dahulu ya kah. Mudah-mudahan ada barang ada manfaat. Insya Allah kita sambung di minggu akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.